¿Sabías que mientras duermes, tu boca puede estar gritando lo que tu corazón calla? El bruxismo nocturno no es solo un problema dental, es la señal silenciosa de tu cuerpo mostrando la rabia y la tensión que no te permite soltar en el día. Bienvenido a Tu Cuerpo Habla, un espacio donde descubrirás el lenguaje oculto de tus síntomas y cómo cada parte de ti guarda un mensaje espiritual, emocional y profundo. Imagina que cada noche, mientras intentas descansar, tu mandíbula se convierte en un campo de batalla silencioso. Los dientes se aprietan, los músculos se tensan, y la fricción inconsciente va desgastando no solo tu esmalte, sino también tu paz interior. Ese es el bruxismo, un síntoma físico que encierra una verdad emocional mucho más profunda. No es casualidad que la boca, el lugar por donde expresamos lo que sentimos y pensamos, sea también el sitio donde callamos lo que más nos duele. El bruxismo nocturno suele aparecer en personas que cargan una ira contenida, resentimientos no resueltos o la necesidad de mantener el control a cualquier costo. Durante el día, tal vez aparentan calma, diplomacia y control absoluto de sí mismas. Pero en la intimidad de la noche, cuando las máscaras caen, el cuerpo libera la tensión acumulada y aprieta con fuerza lo que no se atreve a soltar en palabras. Lo que no gritas hacia afuera, tu boca lo grita en silencio. Espiritualmente, el bruxismo representa la desconexión entre lo que realmente deseas y lo que sientes obligado a hacer. Es como si tu alma quisiera hablar, pero tu mente la censurara con la presión de los deberías. Deberías ser fuerte, deberías aguantar, deberías callar para no herir. Esa represión va construyendo una rabia sorda, un volcán que no explota hacia afuera, pero que erosiona por dentro. La mandíbula apretada se convierte en la coraza que guarda los gritos ahogados del corazón. En el plano emocional, quienes sufren bruxismo suelen tener historias de exigencia, ya sea autoimpuesta o aprendida en la infancia. Crecieron creyendo que mostrar rabia era malo, que quejarse era debilidad, que levantar la voz era peligroso. Así aprendieron a morderse las palabras y a tragarse las lágrimas. Pero la verdad es que la energía de la rabia no desaparece, solo se esconde. Y en la oscuridad de la noche, cuando la conciencia baja la guardia, emerge en forma de presión, rechinar y dolor. Corporalmente, el bruxismo no solo desgasta los dientes, también genera dolores de cabeza, tensión en el cuello, rigidez en los hombros y cansancio crónico al despertar. Es como correr una maratón mientras duermes. El cuerpo despierta agotado porque pasó la noche luchando contra sí mismo. Y lo más importante, esa señal no está ahí para castigarte, sino para llamarte a mirar dentro. El cuerpo no miente, no inventa, siempre te está mostrando lo que tu alma no quiere enfrentar. Por eso, si aprietas los dientes de noche, tu cuerpo te está hablando con claridad. Hay algo que no sueltas, una rabia que escondes, un control que asfixia. Y la pregunta que deberías hacerte no es ¿por qué aprieto los dientes?, sino ¿qué emoción me niego a liberar? Cuando empieces a escuchar esa voz interna, dejarás de luchar en silencio y comenzarás a sanar desde la raíz. Detrás de cada mandíbula apretada hay una historia que no se contó. Muchas veces el bruxismo tiene su origen en la niñez, cuando aprendimos que la rabia era peligrosa, que expresar enojo traía castigo o rechazo. Quizá creciste en un hogar donde levantar la voz era inaceptable, donde mostrar enfado era sinónimo de ser malo o desobediente. Tal vez viste a tus padres discutir con violencia y decidiste que lo mejor era tragar tu propia furia para no repetir el mismo dolor. En cualquiera de esos casos, la conclusión fue la misma. Si quiero que me quieran, debo callar mi rabia.
Y así, sin darte cuenta, comenzaste a entrenar tu cuerpo para guardar aquello que no podías liberar. Cada frustración, cada injusticia, cada no que no dijiste, quedó atrapado en tu mandíbula. Y ahora, de adulto, el cuerpo sigue obedeciendo ese patrón inconsciente. Callar en el día, apretar en la noche. El bruxismo nocturno es, en este sentido, un eco de la infancia. El niño que no pudo defenderse, que no pudo expresarse, que no fue escuchado, sigue viviendo dentro de ti y sigue gritando con los dientes lo que no puede decir con palabras. El rechinar no es solo un ruido físico, es un mensaje espiritual que te recuerda que todavía hay heridas abiertas esperando ser vistas y liberadas. La culpa también juega su papel. Muchos adultos con bruxismo sienten culpa de enojarse, culpa de poner límites, culpa de priorizarse. Esa culpa es el candado que mantiene encerrada la rabia, y la mandíbula es la cerradura que cada noche se tensa para no dejarla salir. Pero el cuerpo no miente, y cuanto más aprietas, más evidente se vuelve el mensaje. Hay algo que ya no puedo seguir callando. Sanar este patrón comienza con reconocer que la rabia no es enemiga. Es una emoción legítima, una brújula que te indica dónde fuiste herido y qué necesitas defender. Negarla solo la transforma en tensión. Integrarla, en cambio, abre el camino a la libertad. Por eso, si aprietas los dientes cada noche, no te preguntes únicamente cómo relajarte, sino también qué parte de tu historia pide ser escuchada. ¿Qué niño interior sigue esperando permiso para gritar su verdad? ¿Qué emoción enterrada sigue viva en tus huesos? Allí encontrarás la raíz de tu bruxismo. Y ahora quiero invitarte a participar. Escribe en los comentarios una sola palabra que resuma lo que más te cuesta soltar. Rabia, culpa, control, miedo. Tu respuesta puede ser el primer paso para reconocer lo que tu boca lleva años intentando decirte. El bruxismo nocturno no solo habla de la rabia contenida, también revela un patrón muy común, la necesidad de controlarlo todo. Muchas personas que aprietan los dientes mientras duermen son aquellas que, durante el día, viven pendientes de cada detalle, de cada situación, de cada persona. Son los que sienten que, si ellos no vigilan, algo se rompe, que si ellos no deciden, todo se desmorona. Imagina una mandíbula que no descansa. Esa es la imagen perfecta de una mente que tampoco se permite soltar. Así como los dientes se aprietan con fuerza para mantener el silencio de lo no dicho, la vida se aprieta con rigidez para sostener un orden que en realidad nunca existió. El problema es que ese control absoluto es una ilusión, y cuanto más intentas dominar la vida, más fricción generas dentro de ti. Este exceso de control suele nacer de heridas antiguas, un hogar donde reinaba la inestabilidad, experiencias donde sentiste que no podías confiar en nadie, promesas rotas que te enseñaron que solo yo puedo sostenerme. Esa memoria quedó grabada en tu sistema nervioso y ahora se expresa como una mandíbula tensa, como un cuerpo que nunca se entrega al descanso verdadero. El bruxismo es entonces un grito físico que dice: estás intentando sostener más de lo que te corresponde. Cada vez que rechinas los dientes, es como si tu alma tratara de decirte que la vida no se sostiene apretando, sino confiando. No se trata de irresponsabilidad ni de abandono, sino de permitir que las cosas fluyan sin la necesidad de encadenarlas, todas a tu control. El costo de este patrón es alto: dolores de cabeza, desgastes en el esmalte dental, tensión en el cuello y en los hombros, insomnio y, más profundamente, una sensación de agotamiento vital. Porque nadie puede vivir con el cuerpo en guardia permanente. La solución comienza con un gesto sencillo, aunque desafiante: aprender a confiar.
Confiar en que la vida tiene ritmos más sabios que tus planes. Confiar en que no tienes que anticipar cada posible error. Confiar en que el control es solo otra forma de miedo. Cuando practicas esta confianza, ya sea a través de la meditación, de la respiración consciente o de un acto pequeño de delegar, tu mandíbula también comienza a soltar. Pregúntate, ¿qué pasaría si esta noche, en vez de apretar, eligieras soltar? ¿Qué pasaría si dejas que la vida respire a tu lado, sin sentir que todo depende de ti? Quizá descubrirías que la verdadera fortaleza no está en resistir, sino en confiar en el flujo de lo que ya está sucediendo. Si el bruxismo fuera solo un problema dental, bastaría con una férula de descarga o una visita al odontólogo. Pero tú y yo sabemos que es mucho más profundo. El rechinar nocturno de los dientes es el eco de una guerra interna. Lo que no te atreves a decir de día, lo aprietas en silencio de noche. Cada emoción reprimida, esa rabia que escondiste para no discutir, esa tristeza que callaste para no parecer débil, ese miedo que negaste para mostrar fortaleza, queda atrapada en tu cuerpo como energía acumulada. Y la mandíbula se convierte en la puerta de escape. No hablas, no lloras, no gritas. Entonces aprietas. Y ese gesto inconsciente revela que tu alma está librando batallas que tu boca no se atreve a pronunciar. El bruxismo es una metáfora perfecta. Dientes contra dientes, tú contra ti mismo. La lucha no está fuera, está dentro. Y cuanto más tiempo reprimes lo que sientes, más intenso se vuelve el choque interno. Por eso, muchas personas con bruxismo también cargan con gastritis, colon irritable, migrañas o insomnio. El cuerpo entero se convierte en escenario de esa represión emocional. ¿De dónde nace esta costumbre de reprimir? Muchas veces de la infancia. Tal vez escuchaste frases como no llores, no te enojes, sé fuerte, cállate para no molestar. Aprendiste que mostrar emociones era peligroso o vergonzoso. Así, construiste una coraza silenciosa, pero tu cuerpo no olvida. Lo que la mente tapa, el cuerpo lo grita. La verdadera solución no es controlar más, sino permitirte sentir. El alma se cura cuando reconoces tu rabia y la transformas, cuando aceptas tu tristeza y la abrazas, cuando dejas que tu miedo te muestre el camino en lugar de ocultarlo. Hablar de lo que te duele, escribirlo, llorar en silencio si hace falta, gritar en un lugar seguro, moverte, respirar. Cada acto consciente libera un poco de esa presión que tu mandíbula carga cada noche. Tu cuerpo no está en tu contra. Tu mandíbula no es tu enemiga. Es solo el mensajero de lo que necesitas reconocer. Que ya no puedes seguir tragando emociones sin procesarlas. Que callar tiene un precio demasiado alto. Pregúntate, ¿qué estoy apretando en silencio que debería soltar en palabras, en llanto o en perdón? Cada vez que logres expresarlo, aunque sea un poco, le estarás devolviendo a tu cuerpo la paz que tanto busca mientras duerme. Cuando el bruxismo se vuelve una rutina nocturna, no es solo un problema mecánico, es una señal de que tu alma pide liberación. Tu mandíbula es como una caja fuerte que guarda emociones que nunca te permitiste soltar. Y cada noche, mientras duermes, esa caja intenta abrirse con la fuerza de tus dientes apretados. El mensaje espiritual es claro. Ya no puedes seguir viviendo desde la represión. Cada músculo tenso en tu rostro refleja la máscara que usas de día para aparentar calma, cuando por dentro hay tormenta. El cuerpo no soporta eternamente el engaño. Tarde o temprano exige verdad. Detrás del bruxismo suele haber culpas que arrastras, exigencias desmedidas que te impones, o la creencia de que no mereces descansar en paz. La mandíbula se convierte en el guardián de esos juicios internos, y como todo guardián, no se retira hasta que su misión termina. ¿Cuál es esa misión?
que mires de frente tu propia verdad y te atrevas a expresarla. No se trata solo de terapia física, aunque ayuda, tampoco de ejercicios de relajación, aunque son necesarios. Se trata de reconciliarte contigo, dejar de luchar contra ti mismo, perdonarte por lo que hiciste y por lo que no hiciste. Aceptar que no necesitas tener siempre la razón ni cargar con todo. Darte el permiso de soltar. El bruxismo, en lo profundo, es la voz de tu alma diciendo: ya no quiero apretar más, quiero hablar, quiero vivir, quiero ser libre. Si lo escuchas, si empiezas a expresar tus emociones con amor, si aprendes a confiar en que la vida no es un enemigo a vencer, sino un río al que entregarse, tu mandíbula se irá ablandando, tu sueño se hará más ligero y tu espíritu encontrará descanso. El silencio que antes era castigo se volverá paz. El cuerpo que antes gritaba en tensión empezará a susurrar calma. Y tu sonrisa, que hasta ahora estaba atrapada en la rigidez, podrá volver a ser auténtica. Hoy tu boca no tiene que seguir gritando en silencio. Tienes el poder de abrirla y expresar tu verdad. Tienes el derecho de descansar. Tienes la posibilidad de sanar. Si sientes que este mensaje tocó algo en ti, escribe en los comentarios una sola palabra: liberación. Esa palabra será tu primer paso para decirle al universo que ya no quieres callar tu alma.